Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ia video-ona. Anga ia video-o na·simangna jemangan Home Guard-ni form-ko ra·achimo, Home Guard-na apply ka·naniming na·simang Home Guard-ni form-ko ra·ani ja·mano na·simang gapatanio na·simang jajanirang donggenchim ong·ode, na·simang ia video-o ma·sie ra·angna gita man·gen. Anga na·simangna badiao maiko gapatna nanga iarangko na·simangna ia video-o aganatgen. Beben anga na·simangna gapatede mesokatna gita man·jawa. Maina anga an·tang form-ko ra·a dongja, indiba anga ripengskachikosa bi·atane. Ian photo-sa ong·anigimin na·simangna anga mesokemina iano indakgipako gapatbo, iano indakgipako gapatbo inemina na·simangna aganatgen. Ian form-kode mija April-ni 1 tarikonin palengahane. Ia jagimikde na·simang form-rangko ra·na gita man·gen. Dakemina ian Meghalaya Police-ni giminba na·simang sing·atengamo, basakoni apply ka·na gita man·gen inemina sing·atenga. Ian iaba mija April-ni 1 tarikon apply ka·na gita man·gnok inemina agana dongachim, indiba 8 tarikona ra·doatahane. 8 tarikni ja·mansa ma·siaignok, haida uni ja·manode apply ka·na man·telaignokma, man·teljawama, iakode an·ching name dake ma·sina gitade man·ja, an·chingde public-sa bisong officially mai dake ja·mano parakatgen, iakode an·chingde ja·manosa ma·siaignok, 8 tarik ga·taposa ba 8 tarikni ja·mansa ma·siaignokne. Deming da·o mai dake form-ora gapatna gita nangachimo, ia Home Guard-ni form-ora, hai iako da·o niangskabo. Ripengrang, anga da·o na·simangna bano bano mairangko gapatna gita nangachim, na·songna agananggenne. Anga gapatna gitade man·jawa, maina anga form-ko dingtangmancha bria dongja, ian anga ripengskachiko bi·atasan ong·aiamo, ian photo ka·e watatgipa ong·ane. Na·simang iano bano bano gapatna nanga, iarangko na·simang nikangna gita man·aigen, anga zoom ka·atenga. Indakgipao, indakgipao, ia indakgipako gapatbo ine anga aganataigen. Skanggipa na·simang iako nikna gita man·enga. Ianiko poraie nigenchimode na·simang Government of Meghalaya Central Recruitment Board, Civil Defence and Home Guards Organization ineming seako nikengamo. Deming na·simang skanggipa mai dakgipa post-na galenga. Na·simang ianiko nibo, iano. Na·simang anga ianiko ia saldao·bilenga. Ia post applied for, ia post applied for ineming na·simang maibako nikengamo, ia. Sera bera ong·aijok, damo. Ia post applied ingipako nikenga. Deming ia number 1-o na·simang Sub Inspector ba SI-na galgenchim ong·ode, na·simang ia circle ka·engabamo, ia circle chonchona nikenga ia. Ia circle, iarang circle donga, iano circle-rang donga, ia circle-ko na·simang je post-na galengachim, na·simang daking ka·na gita nanggenne, black pen-chi. Number 2-gipaode na·simang nikenga Guardsman equivalence ranks. Guardsman-na galgenchim ong·ode, ia number 2-o donggipa maibako circle-ko daking ka·na nanggen. Ian driver-na galgenchim ong·ode, number 3, ian non-combatant employees-na galgenchim ong·ode, number 4 tongtong donggipa iako maibana nanggen, daking ka·na nanggenne. De, da·ode iakode ong·aignokmo. Dakeming da·ode iachi bimingrang donga. Na·simang niatbo ia. Dal·e anga mesokatainok. Iano bimingne. Ia. Iano na·simang, na·simangni full bimingko na·simang block letter-chi ba capital letter-chi na·simang sena gita nanggenne. Na·simangni bimingko block letter-chi sena gita nanggen. Dakemingde, ia number 3-gipade father's/husband's names in English capital letters. Anga da·si poraibajajokmo. Na·simang nikenga. Ia. Ianode na·simangni pagipani bimingko ba me·chikrang jean segipa ra·aha na·simang segipa tangtangni bimingkoba sena gita man·genmo. Dake, na·simang iano ma·siaigen altua. Dakeming da·o on·tisa ka·machina salonatna. Da·ode ia. Ianora bano bano maiko gapatna nanga, hai niangskabo. Deming na·simang ia number 4-ode, maiba date of birth ne, ia. De, ia DD on·gipade ianode na·simangni atchiani tarik ne, iano. Na·songni atchiani tarik. Iano na·simang number-rangko nikenga, iano, iano, iano. Ianiko na·simang maibabo, select ka·bo, na·simang basako atchiamo. Na·simangni uchi tarikko na·simang sandimingna daking ka·bone, iano. Na·simang ianiko, ia circle-niko nimingna daking ka·bo, iare MM de month, ba ja, mai jao atchiamo. Na·simang January, February, January-o atchigenchim ong·ode idoi. Na·simang 0-ko, ia chipakni 0-ko maibaimingna, ia 1-ko maibana nanggen, daking ka·na nanggen. Deming iachide, ia box-ode na·song seskana nangnok, ianode 0 ong·ode, iano 0 sebo, iano 0 sebo, iano 1 sebo, January ong·ode, degemo. Demingna iako anga na·songna aganataina, ia DD-ni gimin. Na·simang 1 tariko atchia ong·ode, iano 0 sebo, ianora 1 sebo, ian dekeromo. Dakemingna da·ode ia Y, ia na·simang nikengamo Y ge·bri. Ia tongtongara iade year ba bilsine. Na·simang 2000-o atchigenchim ong·ode, dake ong·gen. Ia 2-ko iachi iano sena nanggen aro ia 2-ko, ia circle-ko daking ka·na nanggen. Dakemingna iachi 2000 ong·genchim ong·ode, ia 0, 0, 0 iako iano sena nanggen aro iako ducking ka·na nanggen ne, dake. Dake da·ode ia district of domicile inggipaode ian jemangan general ba open category-o ga·akachimo. Na·simang iano maibako gapatna nanggen ne, nambalko. Na·simangni domicile maiba nambalko gapatna gita nanggen. Dakemingna category. Ia category-ora Khasima Garomo. Garo ong·genchim ong·ode iano angni ia green colour-chi dot dakatgipao na·simang gniko seemingna iako ducking ka·bo, iako ducking ka·bo. Ba Khasi Jaintia ong·ode na·simang ma·siaigen, ba others ba unreserved ong·genchim ong·ode na·simang ma·siaigen. Dakemingna iano me·chikma me·asa. Iano ianiko niskabo. Na·simang me·asa ong·ode ia number 1-ko ia box-o sebo, dakemingna iako ducking ka·bo. Dake, me·chik ong·ode ia female mo. Dakemingna salatna on·tisa. Iachira educational qualification mo. Educational qualification-koba na·simang ma·sina gita man·aigen iano na·simang nikenga. Apsan ia mo, nom·preta. Ian class 5 pass ong·genchim ong·ode na·simang ia box-o 1-ko seemingna iako ducking ka·taibo. Ba iarangkoba apsan dake number 2 ong·ode ia number 2-ko ducking ka·emingna ia box-oba number 2-ko seataibo. Graduate ong·a ong·ode na·simang iako 3-ko ducking ka·emingna iano 3-ko seataibo indake mo. Dakeming iachi photograph. Ia na·simang ia nikenga photograph. Ianora do not staple ineming mesokenga. Na·simangni photo-ko na·simang staple-chi staple ka·na man·jawa ne. Na·simang maibana gamchi na·simang tapna man·gen ne. Dakemingna na·simangni photo ia box-na dal·batna gita nangjawa. Iano seako nikenga na·simang. Ia angni da·o ma·salmikgipa photograph must not be larger than this box not to be attested inengamo. Iana bate, ia box-na bate dal·batna man·jawa ne na·simangni passport size. Dakemingna da·o salon atna ka·machiko. Da·o ia ka·maniko niaskabojok. Ia marital status. Marital status-ode, married ong·a ong·ode, ia box-o 1-ko seemingna iako ducking ka·na nanggen. Ba unmarried ong·a ong·ode, ia box-o gniko seeming iako ducking ka·na nanggen, ian dake ne. Dakemingna iachi number 10-ara, number 10-de maiko seachim exam center mo. Exam center na·simang jeko na·simang center on·na gita sikengamo, na·simang Turako on·genchim ong·ode ia number gniko ia box-o seeming iako ducking ka·bo number gniko. Ba uchi Mawdiang Diang Shillongko on·genchim ong·ode number 1-ko box-o seemingna number 1-ko ducking ka·bo ian dake romo. Dakemingna ianode number 11, ia number 11-ode whether Home Guards or CD, iano na·sot on·a iane, CD-de ian Civil Defence Training Certificate Holders-na. Nang·o certificate donggenchim ong·ode number 1-ko, ia number 1-ko ducking ka·emingna iano 1 sebo. Indiba nang·o dongjagenchim ong·ode mo certificate, training certificate dongjagenchim ong·ode iano number 2-ko se box-o seemingna iako ducking ka·bo indake. Dakemingde number 12-de nationality. Ian Indian ong·aigenmo. Indian iano maibako number 1-ko seemingna iako ducking ka·bo ne. Dakemingna iachi jemangan driver-na galachim ia number 14-ko name dake nibo. Driving license from government institution inenga. Na·simango driving license dara heavy motor vehicles aro iachi number 2-ra light motor vehicles. Na·simang maiba na·simango heavy motor vehicles-ni driving license donggenchim ong·ode, na·simang ia skanggipako ducking ka·na gita nanggen ne. Indiba na·simango light motor vehicles maiba donggenchim ong·ode, gnigipao ia na·simang gnigipani tongtong nikna iako ducking ka·skabo. Ia na·songna na·songni driving license-ode, ian dake mesokjawa. Short form-kosa mesokaigen ne. HMV ine mesokgen heavy motor vehicle uani maibade license-de. Indiba iachi light motor vehicles-de LMV inemingna mesokskagen mo. Iano na·simang alti ma·siaigen ne. Dakeming da·o salon atna iaba ong·aha. Dakeming da·ode iano na·simang nikna gita man·enga. Ia number 15, ia number 15-niko niatbo. Ia number 15. Sorry, sorry. Ia number 15, dakemingna ia full name. Iano full name-ko gapatbo, iano full name-ko gapatbo, dakemingde iano na·songni songni biming ne, iano songni bimingko gapatbo. Na·simangni maiba ID card-on ba na·simangni uchi documents-on donggenmo, songni bimingko iano gapatbo. Dakemingde ka·maode pin code. Na·simangni area-ni mo pin code ba district-ni code mo, na·simangni code-ko iano gapatna gita nanggen ne. Pin code-kode na·song gimikan ma·siaigen mo. Dakemingna district. Na·song district-ara badiaoni. Na·song Turani ong·genchim ong·ode West Garo Hills-ko gapatna gita nanggen ia box-o. Ia box, iano ne. Ne na·song ian district tangtangko iano gapatna gita nanggen ne. Dakemingna ia chipakara contact number. Iano na·a nang·ni mobile number-ko on·bo. Dakemingna ianoba gnigipaoba, ia gnigipa box-oba, ia gnigipa box-oba, mobile number dingtang dongenchimode on·bo, ba dongjaode dongjamo, ukode watataibo. Dakeming ia 17-gipako niatbo, ia 17-gipa ne, ia 17-gipade left thumb impression. Ianode na·simangni jaksiko tapna gita nanggen ne. Na·simang stamp pad ba na·simang ua pen kalichiba man·aia. Pen kaliko na·songni jaksio maibamna sim·chipemina na·simangni maibako iano maibabo, iano tapbo ne. Dakemingna da·ode ka·machiko niatna mai dongkuenga mo. Ka·machi ian last ong·aijok, ian ka·mao na·simang nikna gita man·enga. Iano signature, ia box-o signature ka·na nanggen. Ian signature ka·engon na·simangni chu·gimik bimingko sebo ne. Chu·gimik bimingko sebo iano. Dakemingna iara date. Ia date-ode na·simang jen somaion ba jen salo na·simang submit ka·engachim, submit ka·ani date-ko sebo, dakeming bano na·simangara submit ka·enga. Ua submit ka·gipa biapko ia place inggipa ia chipak search ka·aibojok ne. Ian ong·aijok, altu ua ne. Na·song jajanirang dongenchim ong·ode, angna call ka·bo, maibaona, Facebook-ona re·angemingna inbox gita number-ko bi·atna gita man·gen ne, ripengrang. Dakemingna na·songna dakking ka·aniko anga mesokatna ne. Sengbo. Salatna. Ia na·sima nikenga, ian janggil chipakni page ong·a ne. Ianode mamingkoba gapatna gitade nangja, na·songna anga iako mesokatnasa re·baenga. Na·simang da·sio angni aganbagipao bano bano dakking ka·na gita nanga, iako na·simangna anga on·tisa aganbarahamo. Uani gimin dakkingara mai dake ka·na nanga, na·sima nikenga. Ia black dake. On·tisaba ian dake white dakgipa gaps ong·na gita nangjawa. Dake black-ko na·simang dakking ka·na gita nanggen ne. Na·simang ia chipakkode nikskaenga, niatbo. Iako nikatenga na·simang. Anga chonataha, asli. Ia chi nikenga, ian dake ka·genchim ong·ode, ia chipak nikenggipa gita ka·genchim ong·ode, wrong ong·ainok. Ia wrong method inggipa seade ne. Ia chira correct method-na romo. Na·simang dake dakna gita man·gen ne. Beben angni skiatanio na·simang jajanaba donga, na·simang maiba jajanirang dongenchim ong·ode, na·simang angchi sing·atna gita man·gen. Facebook page-ona re·angemingna, Pitol Sira ine dona, anga ian link-koba na·simangna on·atenga, ianon na·simang link gita re·angemingna, inbox ka·emingna, janapatna man·gen ne, ripengrang. Dakemingna na·simang sakantiko mitela chakchike nisoanina changpino an·ching grongtaina.